Baqıñız, er zamanına köre, bu şaraitlerge köre yañı, yañı derslikler çıqmaq kerekler. Şimdi böyle umumen baqqanda, elbette, bizim dersliklerimiz, Qırımda çıqarılğan, bizim ürmetli ocalarımız işletip çıqarğan derslikler, elbette, pek müimler. Ve bu dersliklerniñ esasında şimdi biz Böyle yañı şaraitlerde çalışqanda biz endi, misal olaraq, qırımtatar talebelerimiz bütünley auditoriyalarnı toldurmaylar. Şimdi bizim auditoriyalarımızğa ukrainler çoqusı keleler ve olarğa endi qırımtatar tilini ögretmek içün, elbette, biz başqa bir usullarnı qullanmaq kerekmiz. Bu yañı usullarnı biz Nasıl qullanamız? Biz indi dünyada olğan bir amelden, meselâ, qullanıp, onı ögrenip, çeşit türlü usullarnı qullanmağa tırışamız. Ve belki de haberiñiz bardır, endi bizim indi üç kitabımız bar. Biraz bu aqqında tafsilâtlıca añlatıñız, nasıl kitaplar o? Yani siz mında, Kiyevde bu kitaplarnı çıqardıñız. Kim bu kitaplarnıñ müellifi? Bu kitaplarnıñ müellifi, birinci men körgen kitabım bu edi, Emir Amzayeva Afize ocamıznıñ kitabı ve Pokrovskayanen beraberlikten İrina Leonidovna, olar beraberlikte bir kitapnı çıqardılar. Birinci, bu A bir degen bir ya da başlanğıç kitabı sayıla. Ekinci bir daa bir kitap, aynı şu seviyeni ögretken kitap, bu Karaşayeva Dilâranıñ kitabı ve onı men belesem, bizim de çoq, çoq talebelerge köstergen edik, onı da qullanamız biz ve Abibulla ocanıñ, Seytcelil Abibulla ocanıñ çalışmalarınen böyle bir yahşı bir kitap çıqtı. Ve bu kitaplar, şimdi üç kitap bar, ve birinci, ekinci kursqa, men bilesem, şimdi bu kitaplarnı qullanıp, bayağı bir şey daa da, nasıl deyim, talebelerimiz içün daa da qolay oldı tilimizni ögrenmege, çünki anda böyle bir, nasıl, ingliz tilini ögrengende nasıl usullar qullanıla, onı köz ögüne aldıq, Türk tilini ögrengende da, ebet, bu yabancılar içün türkçe, meselâ, kitaplarnı köz ögünden keçirsek ve başqa-başqa çeşit türlü usullar, Avropa tillerini ögrenmek içün qullanılğan usullarnı biz bu kitaplarda köre bilemiz. Olar, men bilesem, birinci adım, bu pek müim bir adım. Ebet, olar da çalışmalar işletilmek, daa da ziyade işletilmek kerekler, bazı bir yerlerini daa da mükemmelleştirmek kerek. Amma umumen olaraq, men bilesem, biz ğururlanmaq mümkünmiz, çünki böyle qısqa zamanda iç bir şeysiz, böyle bir, bilesiñiz, eñ müim seniñ yanında, nasıl deyim, bir rehberiñ olsa, böyle bir tecribeli bir insan olsa, bu işni yengilleştire. Amma bu yerde, böyle şaraitlerde çalışmaq mecbur qaldı, öyle yazıq ki. Amma kene de bir şeyge baqmadan, bu qıyınçılıqlarğa baqmadan, episi bir, bizde bugünki künümizde üç kitabımız bar ve biz bunen buna quvanamız ve ğururlanamız. Bu kitap tilimizni ögrenmek içün, bu kitap yabancılar içün ögrenmek içün ya da Nasıl seviyege bu kitaplarnı nasıl maqsad ile çıqardıñız? Baqıñız, bu kitap böyle bir qıyas etsek, yabancılar içünmi ya da çetel tiller kibi, o, A bir seviyesini bere, birinciden. Bu ve bu kitaplarğa şimdi da böyle laqırdı mevzular kitapçıqları da azırlana. Mına bu kitaplarnı, nasıl deyim, luğatları, er şeyni böyle bir bir standartlarğa köre esaslanıp yapmağa tırıştılar. Men bilesem, olarnıñ böyle bir iç bir zayıfligi yoq. Men, meselâ, bu kitaplarnı çetten bir insan alıp baqqanda, men körem ki, olar, ebet, Bayağı yahşı şekilde azırlanılğan kitapçıqlardır. Ya.